Oyimba kuti achite bwino amafunikira kuti akhale ndi management, koma ngakhale isali management, zimafunikirabe music label kuti oyimba apite pasogolo, oyimba akhale ndi sogolo lowala. Mu siku la lero tikhala tikuwunikira zinthu zimene zimafunikira kuti oyimba akhale pa music label. Nanga chimachitika ndi chani pamene oyimba wasayinidwa ndi music label kapena music label yasayina oyimba? Kusayina oyimba zimayenera kutengera zinthu zingapo zimene anthu ambiri panopa anazilowesa zibwana, macheza kapena dongosolo lolondola lokuti oyimba wasayinidwa. Tikamayankhula kuti label yasayina munthu, oyimbayo amayenereka kupangiridwa zinthu zingapo. Mwachisanzo, kuguliridwa galimoto kuti oyimbayo aziyendera. Pamene oyimba wasayinidwa ndi music label, sayenekanso kuyenda wapansi, amayeneka kuti akhale molemekezedwa, galimoto yanyuwani ndi record label imene yamusayina uja, ndipo oyimba uja amayeneka kuti aziyenda mu galimoto ija imene yagulidwa ndi record label ija. Record label imayeneka kugula nyumba ndi kupereka kwa oyimba. Nyumbayo imayeneka kuti igulidwe ku area yachete, monga mwachisanzo Nyambadwe, Sunnyside, Namiwawa ndi madera ena akachetechete. Oyimbayo amayeneka kuti azikakhala kumene kuja, malo achete, ndi cholinga chakuti oyimba uja asamangooneka yaviyavi pena paliponse m'misewu, chifukwa oyimba pa nthawi imene wasayinidwa amayeneka kuti azisowa, azikhala wa private, ndi cholinga chakuti anthu akakhala kuti amuona, anthu azikhala ndi chidwi, anthu aziona celebrity osati munthu amene amangoyenda mu msewu wamba. Pamene record label yamusayina munthu, label ija imayeneka kuti izimusamaliranso nkhani yakavalidwe, kumugulira zovala, kumuwuza kuti azivala motere, style yake yake yake. Mwachidule, oyimba ambiri amakhala ndi stylist, munthu amene amamuthandiza munthu nkhani yokhuza ndi masitayilo, kavalidwe, kajambulisidwe, ka makonzedwe a mutu, sisi ndi zinthu zina zambiri. Komanso record label ndi imene imapanga nkhani yonse pa nkhani zokhuza ndi nyimbo zake. Oyimba akalemba nyimbo, imayeneka kuti ipite ku record label. Kumene kuja kumakhalanso ma department osiyanasiyana, anthu ayiwunikire nyimbo imene ija, aone kuti kodi nyimboyi ikhala hit, chilichonse chikhala mchimake, ndi china chilichonse chokhuza ndi nyimbo, audio production komanso video production, chilichonse chimachitika ndi record label ija. Oyimba uja sayeneka kutulusa ndalama ina iliyonse mthumba mwake. Pamene record label yasayina oyimba, imayeneka kuti record label ija izimufufuzira oyimba uja ma booking okuti iye uja akayimbe. Record label imayeneka kuti ifufuze ma booking kupita ku makampani, kupita ku mabungwe, kupita ku ma organization, kupita china chilichonse, ma festival organizers, ndi cholinga chakuti oyimba wawo akayimbe. Oyimbayo ndi record label amayeneka kuti agwirizane ma terms and condition, ndipo ma terms and condition yake odziwika bwino kwambiri ndi akuti pamene wachita perform kapena pamene wagulisa zinthu, ka chimbale, kaya wagulisa china chilichonse chimene oyimbayo akugulisa, that means kuti oyimbayo akuyeneka kutenga timaperesenti tina, ndipo timaperesenti tina tikuyeneka kupita ku record label. Pamene record label ntchito yawonso ina ndi kuchita organize ma event, ma show ndi china chilichonse. Record label imayeneka kuchita promote show ndi china chilichonse mu zina la artist uja. Chinanso mwa zinthu zimene amasayinana kwambiri ndi nkhani yokhuzana ndi zaka zimene oyimbayo akakhale kumeneku ku record label. Zimakhonza kutheka kuti oyimbayo azilandira ngati salary pa mwezi wina uliwonse, komanso ma benefit ndi ma allowance, ndipo ngati contract yatha, zimakhonza kuthekanso kuti asayinirenso contract ina. Ndikupasani chisanzo cha oyimba otchedwa Harmonize. Mchaka cha 2015 Harmonize anakumana ndi Diamond Platnumz. Iyeyo anasayinidwapo mu Wasafi Records mchaka cha 2015. Anasayinirana kuti Harmonize azikhala ndi Harmonize akhala mu Wasafi kwa zaka zokwana 15 asanatuluke. 15 years ikazatha, akhoza kuzapanga chiganizo chotuluka kapena ndikukhala payekha kapena ndikupitirira kukhala mu gulupu limeneli. Mu nthawi imene anamusayina Harmonize, anagulidwa zinthu monga galimoto komanso nyumba. Nthawi imene anali kumeneko, Harmonize anatulutsa nyimbo zingapo. Nyimbo zina zotchuka ndi monga Matatizo, nyimbo ngati Kwangalu, nyimbo zambiri zambiri zimene anatulutsa kumeneko ku Wasafi Records. Ndipo Wasafi inkachita china chilichonse. Mavidiyo ake ankajambulira malo ngati South Africa komanso maiko osiyanasiyana. Nthawi imene anali ku Wasafi, anapangapo feature ndi oyimba osiyanasiyana a maiko osiyanasiyana under Wasafi Records. Mchaka cha 2020, Harmonize atafika topo kuti apapa wafikapo, china chilichonse chatheka, anafika nthawi imene anasanzika ku Wasafi. Izi zinausa mapiri pachigwa, ndipo Harmonize analipiritsidwa ndalama zochuluka kwambiri zimene zinalipiridwa chifukwa chakuti anachita breach contract imene anagwirizana ku Wasafi Records. Ndiponso mdziko la Nigeria, oyimba otchedwa Kizz Daniel, pamene musiku alero amatchulidwa kuti Kizz Daniel, poyambirira ankatchuka ndi dzina lakuti Kiss Daniel. Spelling yake inali ya Kiss Daniel. Iyeyo anali mu record label yotchedwa G World Entertainment. Nyimbo zake zakale zinkayamba ndi G World Entertainment. G World Entertainment inamusayina oyimba amene Kizz Daniel. Mmenemo anatulutsa nyimbo zochuluka under G World Entertainment, nyimbo monga Mama imene inagwedeza kwambiri, nyimbo monga Weju ndi nyimbo zambiri zimene zinagwedeza. Koma pakupita kwa nthawi, Kizz Daniel analankhula kuti akufuna kutuluka mu G World Entertainment, ndipo G World Entertainment inazapsa naye mtima mpakana nkhani inafika m'makhoti, ndipo Kizz Daniel anagamulidwa kuti asazagwiritsenso ntchito dzina la Kizz Daniel ngati punishment, ndipo ownership ya dzina la Kizz Daniel analandidwa chifukwa chakuti G World inayankhula kuti dzinalo analichita promote kapena kuti analitchukisa ndiwo, choncho dzinalo mwini wakeyi asazaligwiritsenso ntchito. Iyi ndi nthawi imene Kizz Daniel anati zii ndipo anatha, anaguga. Anthu ambiri akudziwa Kizz Daniel sankamveka, koma mnyamatayi atadya mutu kwa nthawi yayitali, anasintha dzina ndi kukhala Kizz Daniel, Kizz, Kizz Daniel. Atabweretsa pa dzina limeneli, anayamba kuyimba yekha. Anatulutsa nyimbo yotchedwa Buga imene anachita feature oyimba dzina lake Tekno. Nyimbo yotchedwa Buga inatuluka nkukhala hit. Nyimboyi inatuluka yatsopano mu label yatsopano yake ya Kizz Daniel, ndipo anachoka ndikuzitolera ndikubweranso pamapo. Izi zinachitika chifukwa anasemphana ndi label imene inamutchukisa ndi dzina la Kizz Daniel. Izi ndi zina zimene zimachitika mu nthawi imene munthu wasayinidwa. Mdziko la Malawi muli ma record label ochuluka, koma funso ndikumati, ma record label aku Malawiwa, munthu ukasayinidwa umapindula nawo? Management imasamaladi munthu artist? Artist amaonekadi kuti wasayinidwa mu record label? Mzaka za mbuyomo, oyimba uja otchedwa Shama Vocals nayenso anazasayinidwapo mu record label ya mayuja Cash Madam, dzina lake Dorothy Kingston. Mu nthawi imene Dorothy anali ku Uganda ndi mwamuna wake wakale, anasayinapo Shama Vocals mu record label imeneyi. Atamusayina Shama Vocals, anamutenga nkupita naye ku Uganda, ndipo analipira ndalama kwa oyimba wa ku Tanzania Harmonize kuti Harmonize ayimbe ndi Shama Vocals. Atasayinidwa, Shama Vocals anawuzidwa kuti agulidwa galimoto, aguliridwa nyumba, kuti Shama Vocals azikakhala ku nyumbako, kuti asamaonekaoneke mu street komanso kuonekaoneka chisawa, komanso kuti azionda pa galimoto ndi cholinga kuti anthu asamamuone, azikhala moyo wa private. Anawuzidwa kuti asiye kuimba nyimbo za gospel, aziyimba za secular, chifukwa chakuti nyimbo za secular Muli ndalama kwambiri kuserekeza ndi nyimbo za gospel. Motero atauzidwa kuti asiye kuimba za gospel, iye anakana. Komanso kuphatikiza apopo, panali lifestyle imene inauzidwa kuti azivala, zimene Shama Vocals sanagwirizane nazo. Shama Vocals kunapezeka nokuti anapandukira kuti sasaina nawo mu record label imeneyo, mpaka na ndithu panachitika kaudani, anakangana, zinthu zambiri zinachitika. Vaningongo Entertainment ndi record label ya mnyamata otchedwa Vaningongo. Record label imeneyi inasaina oyimba wawo oyamba wamkazi, zina lake Leslie. Leslie anasayinidwa under Vaningongo Entertainment, koma panopa anachokamo mu Vaningongo Entertainment ndipo panopa ndi solo artist. Ndipo pakupita kwa nthawi, Vaningongo Entertainment inazasayina oyimba otchedwa Driemo, moti mpaka na panopa Driemo ali under Vaningongo Entertainment. Oyimbanso otchedwa KOK wa ku Malawi anasayinidwapo ndi Van Ngongo Entertainment, ndipo mpaka na panopa ali under Van Ngongo Entertainment. Koma funso ndikumati, oyimba amenewa amapinduladi mu label imene awasayinayi? Komanso ku Malawi komwe kuno kuli oyimba otchedwa Phyzix. Phyzix alinso ndi record label yake imene imatchedwa kuti Is Only Entertainment. Tariu komanso Nairai ndi oyimba akazi amene anasayinidwa under IOE. Koma funso ndikumati, kodi oyimbawa amapinduladi m'ma record label amenewa, kapena imangokhala dzina chabe? Oyimba wina wa ku Malawi amene dzina lake ndi Henry Caesar nayenso wayambisa record label yake. Oyimba otchedwa Henry Caesar wasaina oyimba watsopano, dzina lake ndi Vaxe. Watulusa nyimbo yake yoyamba imene mutu wake akuti Vuto Limodzi. Oyimba wina ku Malawi amene anachokapo mzaka za m'mbuyomo, amene amadziwika ndi dzina loti Black Jack, Che Kalonda, amene amadziwikanso ndi dzina la Black Jack yu, iyeyu ndi presenter wa ku Times Television. Nayenso ali ndi record label yotchedwa In-House Media. Iyeyu, In-House Media ndi studio imene anthu amapita nkukachita record nyimbo, komanso imayimirira ngati record label. Ray B Salima anasayinidwapo ndi In-House Media ya Black Jack. Bima Ndalama wa ku Mibawa Television nayenso anayambisa record label yake yotchedwa Bima Ndalama Record, moti Bima Ndalama Record Label inasayinapo oyimba zina lake Nesa Streams, ameneyi wachisikana. Nesa Streams anasayinidwa mu record label ya Bima Entertainment yotchedwa Bima Entertainment. Koma funso ndikumati, ma record label amenewa aku Malawi zimakhaladi za serious moti oyimba amapinduladi? Oyimba akasayinidwa m'ma record label amenewa, simangokhala ngati munthu ndi mnzake basi kumona oyimba wayambisa record label, koma kumaonanso kuti oyimbayo amene wayambisa record label itu uyu amayenekanso kukhala mu record label, kapena kuti uyutu uyu akuzisata za oyimbayi? Chabwino, wasayina inde munthu, koma nayenso uyu amafunikanso naye atasayinidwa ndi munthu wina. Komano mwina funso ndikumati, ndi chifukwa chani nyimbo za Malawi sizimapita pasogolo ngati nyimbo za oyimba am'mayiko ena? Well, video imene ili pa screen ikutengerani kumeneko, ndipo tikaonane kumeneko in 3, 2, 1, let's go. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Kupanga chisankho chochita subscribe ya ndi chamtengo wapatali.